Timor Leste registu kazu haga ivesida hamutu krihun ida atus hat ning nulu resinghat. Diretora Controla Doença Ministério Saúde, Josefina Clarina João Hatoi Dané, durante discurso e seminar com a Bahaga Ivesida, organiza a Organização Mundial da Saúde, terça-feira semana, o tema Timor-Leste livre o estigma no discriminação ba ema ho HIV-Sida. Tuir diretora Josefina Clarina Zoão, dados caso HIV-Sida, hamutu kriung ida atu saat ning nulu resing hat, ne, mai husi total dados kumulativo nebe detecta husi tinan riun rua tolu, to iha tinan riun rua rua nulu resing ida. Ida iha dados 1464 total cumulativo caso HIV positivo, devemos que te detecta a rucitina 2003, toija 2021. O seu número de DNA está lá com 234, devemos manter-na. Nós, e devemos que ela tenha centro para tratamento HIV, e 719. E 41% do total sira nebema sem mores e talatene sira yanbe. O si número ne la kongona vida hamutuk atus rua tulunulu resing hat no hetan tratamento ia centro hamutuk atus situs sanulu resing sia. Nyamos dehan, mais ou menos porcento hat nulu husi vítima hetan diskriminasaun ia sociedade. Dados nebema kami iha ida saida makatudu husi Estrela Plus ninya estudo iha nabala temi dehan nain hira. Mai be sugestivo nebema mai husi ema hira nebema sira halo entrevista hatete dehan talvez quase 40% nebema hatudu hahalo diskriminativa baiha itaninya maluk sira bagai. Seminário ne organiza o de comemora lorong HIV sida nebe tinan-tinan celebra ia lorong ida fulan dezembro socializa programa HIV sida ba pessoal saúde no insaha menos estigma no discriminação ba ema moras ho HIV sida. Seminário ne participamos o si pessoal saúde efidetal PNTL, Caritas, representante Serviço Saúde, husi município Xanulu Resin Rua, no Raioa. Reportagem Juliana Ranahi, Augusto Lourdes, Televisão Timor Post.